Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah hudah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli birahmatika ya arhamar rahimin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Muslimin muslimat wabil khusus jamaah Masjid Ma'ruf yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Semoga Anda sekeluarga senantiasa sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bulan Ramadan adalah merupakan bulan kebaikan. Bulan ibadah, bulan maghfirah, bulan Al-Quran, bulan pembebasan daripada api neraka. Pada bulan ini, terdapat banyak karunia Allah Subhanahu wa ta'ala yang diberikan kepada hambanya, yaitu dengan cara memberikan pahala yang berlipat ganda kepada hambanya yang berpuasa, serta diampuninya segala dosa yang telah dia lakukan. Maka beruntunglah bagi kaum muslimin dan muslimat yang senantiasa memanfaatkan kehadiran Ramadan dengan melaksanakan berbagai kebaikan-kebaikan demi mendapatkan pahala yang berlipat ganda, keampunan dari segala dosa, untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan yang terakhir dibebaskan daripada api neraka, kemudian dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Oleh yang demikian, suka kami akan berkongsi pada pertemuan kali ini, kuliah Fiqh Ramadan kali ini, dengan amalan-amalan yang utama yang sangat-sangat digalakkan pada bulan Ramadan Al-Mubarak ini. Tentunya yang pertama dan yang wajib kita lakukan apabila kita memenuhi persyaratan diwajibkannya puasa, yaitu puasa Ramadan. Jadi amalan yang paling utama yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan Ramadan adalah berpuasa pada bulan Ramadan. Selain laksanakan sholat 5 waktunya, selain laksanakan zakat fitrah, zakat hartanya, maka yang amalan yang paling utama pada bulan Ramadan adalah berpuasa pada bulan Ramadan. Bermula dari waktu fajar shadiq hingga sampai terbenamnya matahari dengan niat puasa Ramadan. Hal ini berdasarkan hadis Rasulullah SAW, "Man shoma Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang berpuasa Ramadan karena iman dan berharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Maka tidak diragukan lagi, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah, keutamaan puasa Ramadan begitu besar. Bukan hanya setakat akan membawa kepada derajat takwa, pengampunan dosa, pahala yang berlipat ganda, bahkan dijanjikan bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lisa'im farhatani, farhatun inda fitri wa farhatun
inda liqa'i rabbih. Bagi orang yang berpuasa, terdapat dua kegembiraan. Gembira saat berbuka, kemudian gembira saat bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, keutamaan yang besar ini bukan hanya setakat dengan kita melaksanakan puasa dengan menjauhkan diri daripada makan dan minum ataupun kumpul suami istri pada siang Ramadan saja, bukan. Namun kita mesti menjauhkan diri dari perkara-perkara yang merusakkan pahala puasa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man lam yada' qaula zur wal 'amala bih, falaisa lillahi hajah fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu." Barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan perbuatannya, maka Allah tidak perlu dengan ia meninggalkan makan dan minumnya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Oleh yang demikian, muslimin muslimat yang dirahmati Allah, selama kita berpuasa Ramadan dan kita mengharapkan diampunkannya dosa-dosa kita serta mendapatkan pahala yang berlipat ganda, maka kita kena menjaga puasa kita. Bukan setakat menjaga dari perkara yang merusakkan puasa, yang membatalkan puasa, bahkan kita menjaga dari perkara yang merusakkan pahala puasa. Menjaga anggota badan kita daripada perkara-perkara yang merusakkan pahala puasa kita. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan satu panduan. Kalau sekiranya ada orang yang mencaci maki kita, maka cukup kita menjawab, "Inni shaimun." Saya sedang berpuasa. Maka insya Allah dengan kita menjawab sedemikian, kita tergolong orang yang sabar. Apabila dicabar dengan caci makian, kita tidak membalasnya. Dan kita cukup menjawab, "Inni shaimun." Saya sedang berpuasa. Perkara yang nomor dua, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, yang sangat-sangat digalakkan pada bulan Ramadan adalah qiyam pada malam harinya. Wabil khusus dengan sholat taraweh dan juga qiyam dengan sholat tahajud dan ibadah yang lain pada malam Ramadan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan kepada kita, "Man qama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barang siapa yang menunaikan yang menghidupkan malam Ramadan, ya, menghidupkan malam Ramadan dengan sholat isya berjamaah, dengan sholat taraweh, ini kemungkinan disempurnakan dengan sholat tahajud pada pagi harinya, ya, berdasarkan keimanan dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka akan diampuni dosa-dosa yang telah lalu. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Maka begitulah pentingnya kita menghidupkan bulan Ramadan, khususnya dengan sholat taraweh, ya, yang mana sholat taraweh itu tidak akan kita dapati di luar bulan Ramadan. Maka beruntunglah bagi tuan-tuan puan-puan yang mengambil berat dengan ibadah sholat taraweh, walaupun kita tak dapat melaksanakannya berjamaah bersama di masjid. Namun alhamdulillah kita dapat menghidupkan malam Ramadan dengan salat taraweh bersama keluarga kita di rumah masing-masing. Kemudian yang nomor 3, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, perkara yang digalakkan pada bulan Ramadan adalah infak, bersedekah. Ya.
Bersedekah pada bulan Ramadan adalah salah satu amaliyah yang sangat-sangat ditekankan bagi seseorang Muslim yang mampu untuk melakukannya. Bahkan Rasulullah SAW termasuk di antara orang yang paling dermawan saat bulan Ramadan. Hal ini berdasarkan hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an yang berbunyi, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhu al-Qur'an fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi minar rihil mursalah." Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dermawan, dan lebih dermawan lagi saat bulan Ramadan, yaitu ketika dijumpai oleh malaikat Jibril alaihi salam yang mengunjungi beliau setiap malam di bulan Ramadan dan mengajarkan beliau Al-Quran, yakni tadarus, ya. Maka sungguh Rasulullah SAW lebih dermawan dalam berbuat baik melebihi daripada angin yang berhembus. Hadis riwayat Al-Bukhari. Angin tak pernah berhenti, tuan-tuan, puan-puan. Angin terus berhembus, terus bergerak. Ya. Maka begitulah digambarkan Rasulullah SAW dalam kedermawanannya melebihi hembusan angin tersebut. Ini gambaran bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam begitu dermawan saat bulan Ramadan. Maka di antara cara menderma, ya, derma yang digalakkan pada bulan Ramadan adalah dengan memberikan hidangan berbuka bagi orang yang berpuasa. Ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang bermaksud, siapa yang memberi makan, memberi berbuka orang puasa, baginya pahala seperti pahala orang yang berpuasa tadi, tanpa dikurangi dari pahalanya sedikit pun. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Imam Nasai. Itulah yang ditunjukkan, yang dicontohkan oleh salafun saleh kita, ya. Di antaranya yang ditunjukkan oleh ulama-ulama salaf adalah dengan memberi makan saudara-saudaranya. Bahkan dicontohkan seperti apa yang dikatakan oleh ulama salaf. Dia mengatakan bahwa aku mengundang 10 sahabatku, lalu aku beri mereka makan dengan makanan yang mereka sukai. Itu lebih aku senangi daripada membebaskan 10 hamba daripada keturunan Ismail. Ini. Bahkan dalam satu hadis Rasulullah SAW bersabda, wahai manusia, tebarkan salam, berikan makan, sambunglah silaturahim, dan sholatlah di waktu malam saat manusia sedang tidur nyenyak. Niscaya engkau akan masuk surga dengan selamat. Hadis riwayat Imam Ahmad dan juga Tirmidzi. Begitulah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara sedekah yang digalakkan pada bulan Ramadan. Dan satu perkara yang jangan dilupakan adalah sedekah wajib pada bulan Ramadan, yaitu tunaikan zakat fitrah. Ya. Jangan lupa tunaikan zakat fitrah ataupun zakat harta bagi mereka yang telah memenuhi persyaratan.
Namun, nampak-nampaknya tahun ini kita tak dapat melaksanakan tunaikan zakat fitrah di masjid-masjid. Walaupun demikian, banyak cara boleh kita lakukan untuk menunaikan zakat fitrah. Sama ada menerusi online, ya, langsung membayar ke MUIS, ataupun menerusi PayNow, ataupun kalau kita pergi pasar, kita singgah di mesin AXS, ya, untuk membayar zakat kita. Jangan lupa tunaikan zakat fitrah sebelum imam tunaikan sholat hari raya Idul Fitri. Maka kita begitu luas waktu untuk melaksanakan zakat fitrah. Ya, kalau boleh mulai sekarang kita membayar zakat fitrah sehingga mudah-mudahan kita tak terlupa, ya, untuk menunaikan zakat fitrah. Baik. Kemudian tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara amalan yang digalakkan juga pada bulan Ramadan adalah memperbanyak membaca Al-Quran ataupun tadarus. Ya. Baik. Jadi salah satu amalan yang dianjurkan dan perlu ditingkatkan adalah memperbanyak membaca Al-Quran pada bulan Ramadan. Sebab Ramadan adalah bulan Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Ya, bulan Ramadan adalah bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran. Baik. Jadi selain segala amalan kebajikan dilipat gandakan di bulan Ramadan, maka begitu juga membaca Al-Quran pahalanya juga dilipat gandakan. Ya. Membaca satu huruf dalam Al-Quran diberikan 10 kebaikan. Nah ini. Hal ini berdasarkan dalam satu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun." Barang siapa membaca satu huruf dari kitab Allah, maka baginya satu kebaikan. Ya? Dan satu kebaikan dibalas 10 kali lipat ganda. Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Maka kalaulah kita membaca alif lam mim saja, tuan-tuan puan-puan, kita mendapatkan pahala 30. Ya. Maka kalaulah sekiranya kita hatam Al-Quran, boleh kita bayangkan berapa banyak pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita yang membaca Al-Quran. Walaupun demikian, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita membacanya mesti dengan baik. Ya, waratilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran dengan tartil, dengan bertajwid. Jangan sampai kita menjadi golongan yang disifatkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Ramai orang yang membaca Quran namun dia akan dilaknat oleh Al-Quran. Maka kita membaca Al-Quran dengan bertajwid, ya. Kalau boleh yang dapat memahami Al-Quran dengan dipahami, ya, dengan ditadabburi, ini. Maka mudah-mudahan dengan demikian akan semakin menambahkan lagi keimanan kita, mengukuhkan lagi keimanan kita kepada Allah, menerusi bacaan ayat-ayat yang kita baca. Kemudian tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
Di antara amalan yang digalakkan pada bulan Ramadan adalah duduk di masjid hingga matahari terbit. Ya. Ini kalaulah kita sholat jamaah di masjid. Kalau sekarang kita berjamaah dengan keluarga kita di rumah. Ya. Selepas kita laksanakan sahur, kemudian kita menunggu sekali untuk menunaikan sholat subuh berjamaah. Dan kita duduk di tikar sembahyang kita sampailah waktu isyraq, kemudian kita laksanakan sholat isyraq, sholat duha, ya, dan yang lain. Baik. Salah satu kebiasaan Rasulullah SAW dalam kehidupan seharian, beliau akan duduk di masjid hingga matahari terbit. Ya. Berdasarkan suatu hadis yang mana Rasulullah SAW apabila sholat subuh, beliau akan duduk di tempat sholatnya hingga matahari terbit. Ini hadis riwayat Muslim. Dan juga dalam hadis daripada sahabat Anas bin Malik, ya, yang berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, "Man shallal ghada fi jama'atin, summa qa'ada yadhkurullah hatta tatlu asyams, thumma shalla rak'atain, kanat lahu ka'ajri hajjatin wa umratin tamatin." Nah, ini. Siapa yang salat subuh dengan berjamaah, lalu duduk berzikir kepada Allah hingga matahari terbit, lalu sholat 2 rakaat, maka baginya seperti pahala haji dan umroh sempurna. Hadis riwayat Tirmidzi. Jadi kalau sekarang kita tak dapat laksanakan di masjid, tuan-tuan, maka berdasarkan hadis yang kedua tadi, kita laksanakanlah di rumah kita. Ya, kita laksanakan di rumah kita. Selepas kita sahur, kita tunggu subuh sekali, kemudian kita jamaah salat subuh sekali, dan kemudian kita tidak berganjak dari tikar sembahyang kita. Kita isi dengan berzikir kepada Allah, mungkin membaca sholawat, membaca istighfar, ya, membaca Al-Quran, sampailah terbit matahari. Maka pahalanya begitu besar yang dijanjikan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, di antara amalan yang digalakkan pada bulan Ramadan adalah setentunya iktikaf. Ya, iktikaf. Ya, apatah lagi pada 10 malam terakhir. Namun keadaan kita sekarang tak memungkinkan. Ya. Kalau tak memungkinkan, bukannya kita tak nak pergi ke masjid. Bukannya kita tak nak buat iktikaf ke masjid. Ya. Tak memungkinkan, kita tak diperbolehkan pergi ke masjid untuk laksanakan iktikaf. Maka mudah-mudahan dengan kita menghidupkan malam Ramadan di rumah kita masing-masing, kita mendapatkan pahala iktikaf. Ya, kita duduk di rumah dengan mungkin kita membaca Al-Quran, berzikir kepada Allah, ya, bertadarus, bertadabbur. Mudah-mudahan kita juga mendapatkan pahalanya iktikaf. Sebab kita bukan tak nak pergi masjid, karena tak memungkinkan untuk pergi masjid. Nah ini. Baik. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, apatah lagi pada 10 malam terakhir. Dan inilah yang dilakukan, yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW. Ya. Apabila 10 malam terakhir, Rasulullah akan lebih lagi giat melaksanakan iktikaf. Jadi sekali lagi, bagi kita yang sekarang sedang diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita tak boleh datang ke masjid. Ya. Maka mudah-mudahan rumah kita diibaratkan satu masjid. Mudah-mudahan kita melaksanakan qiyam di rumah kita
mendapatkan pahala sebagaimana yang kita laksanakan sewaktu di masjid. Nah ini, apatah lagi pada 10 malam terakhir, mudah-mudahan dengan kesungguhan seperti itu, kita akan dipertemukan dengan Lailatul Qadar, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara amalan-amalan yang digalakkan juga pada bulan Ramadan adalah umroh pada bulan Ramadan. Ya. Umroh termasuk dalam sunnah Nabi yang dianjurkan dikerjakan saat bulan Ramadan. Bahkan pahalanya setara atau sama dengan ibadah haji. Ya. Namun, mungkin untuk masa ini kita tak dapat laksanakan. Ya. Karena keadaan cobaan, cabaran COVID-19 yang masih terus berleluasa di seluruh dunia, termasuk di Arab Saudi. Nah ini, maka mungkin untuk tahun ini kita tak dapat laksanakan umroh pada bulan Ramadan ataupun pada akhir Ramadan. Mungkin siapa-siapa yang ada niat ingin umroh pada bulan Ramadan, kita tangguhkan ya pada tahun yang akan datang insya Allah. Baik. Kemudian tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di antara perkara yang digalakkan lagi pada bulan Ramadan adalah pada 10 malam terakhir Ramadan. 10 malam terakhir Ramadan. Itu malam-malam yang memungkinkan turunnya Lailatul Qadar. Ya? Malam-malam yang memungkinkan turunnya Lailatul Qadar. Maka sangat-sangat digalakkan untuk kita menghidupkan malam tersebut dengan berbagai ibadah. Rasulullah SAW bersabda, "Man qama Lailatul Qadar imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang qiyam, yang salat pada malam Qadar, ya, yang menghidupkan malam Qadar didasari keimanan dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Maka begitulah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak semestinya kita tetapkan pada malam tertentu, tidak. Tapi kita berusaha setiap malam terus kita menghidupkan Ramadan hinggalah akhir Ramadan. Mudah-mudahan dengan demikian kita akan dipertemukan dengan Lailatul Qadar. Insya Allah kalau kita terus istiqomah dari awal Ramadan sampailah akhir Ramadan melaksanakan qiyam pada malam Ramadan, yakinlah kita akan dipertemukan dengan Lailatul Qadar. Baik, yang terakhir tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah, di antara perkara yang sangat-sangat digalakkan pada bulan Ramadan adalah memperbanyak zikir, memperbanyak doa, dan memperbanyak istighfar, minta keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama ada pada siang hari ataupun pada malam hari. Ya. Sebab Ramadan adalah syahrul maghfirah. Ramadan adalah bulan yang memudahkan bagi seseorang untuk menerima keampunan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Memperbanyak doa ya, pada bulan Ramadan. Khususnya adalah ketika kita berbuka. Ketika kita berbuka. Sebab saat berbuka adalah di antara saat yang mustajab doa. Kemudian kita banyak berdoa pada sepertiga malam yang akhir. Nah ini, minta keampunan, ya, terus meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib
Ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi. Nah ini. Kalaulah hambaku bertanya kepadamu, Muhammad, tentang aku, ya, katakan, fa inni qarib, sesungguhnya aku ini sangat dekat. Ujibu da'watad da'i, aku akan istijabah, aku akan kabulkan doa setiap orang yang berdoa. Apatah lagi ini dalam bulan Ramadan. Maka mudah-mudahan kita terus diberikan taufik, bantuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghidupkan bulan Ramadan dengan segala amal ibadah yang sangat-sangat digalakkan, sama ada pada siang harinya ataupun pada malam harinya. Mudah-mudahan kita terus diberikan keistiqomahan sehinggalah pada akhir Ramadan, maka mudah-mudahan dengan demikian kita akan mendapatkan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, yaitu pengampunan dari Allah dan dimerdekakan daripada api neraka. Insyaallah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Begitulah tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah, apa yang boleh saya kongsikan pada kuliah malam hari ini, ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya dan menambahkan lagi semangat kita untuk terus menghidupkan bulan Ramadan hingga ke akhir Ramadan nanti insyaallah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na ya nafi. Allahumma anfa'na ya nafi. Allahumma anfa'na ya nafi bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahma. Allahumma farikal furqan wa munzilal Qur'an bil hikmati wal bayan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Allahumma innaka 'afuwwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Wa an walidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma adfa' 'anna al-ghala wal waba wal bala min baladina hadha khassa wa sa'il buldani 'amma innaka 'ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Hadza la'af minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.